7 décembre 1794. La foudre a déchiré le voile de mon âme. Cet enfant, cet ami, Laurence est une femme. Cette aveugle amitié n'était qu'un fol amour. Ombre de ces rochers, cachait ma honte au jour. Elle dort, la poitrine un peu moins pressée. La fièvre en mousse ensuite égare sa pensée. Mon père, Jocelyn, où sont-ils tous deux? Morts. Ses pieds veulent courir. Oh, dors, pauvre enfant, dors. Jocelyn vit encore pour te rendre la vie. Mais, oh, qu'elle te soit rendue au ravi, il vit l'âme en suspens entre ces deux malheurs. Mort pour toi si tu vis, et mourant si tu meurs. L'heure a versé sa paix sur son front qui sommeille. Ses pieds sont moins glacés dans mes mains. Quelle veille, quel jour et quelle nuit, et demain et toujours. Quel repos, quel réveil, quelle nuit et quel jour. Est-ce un rêve d'un an que j'ai fait dans ces ombres? Mon cœur nage incertain comme sur des mers sombres, ne pouvant ni toucher le fond, ni voir le bord, entre le désespoir, ou le crime, ou la mort. Ah, recueillons un peu mon esprit qui s'égare. D'hier à cette nuit un siècle me sépare. Souvenons-nous, sachons au moins nous retracer, ce gouffre qu'un instant nous a fait traverser. Repassons pas à pas toutes les circonstances, du jour fatal qui rend d'un coup deux existences. Marquons l'heure où, du haut de ma félicité, dans l'abîme sans fond Dieu m'a précipité. Les rayons du matin, colorés par la neige, brillaient comme un appât pour l'oiseau dans un piège. L'air ambiant, plus pur, semblait s'être adouci. Quelque oiseau posait sur le givre durci. Ce jour de mort avait l'éclat d'un jour de fête. La biche impatiente au vent tendait sa tête. Je me sentis tenté de prendre aussi l'essor. Laurence dans sa mousse, hélas, dormait encore. La biche, qui la nuit au bord de ses pieds couche, de peur de l'éveiller, n'osa quitter sa couche. Et, d'un œil inquiet me regardant sortir, comme un pressentiment paraissait m'avertir. Je sortis. La montagne éblouit ma paupière. Tout l'horizon glacé rayonnait de lumière. De chaque atome d'air une lueur sortait. J'ai tenté quelques pas. La neige me portait et craquait sous mes pieds comme un morceau de verre qu'on trouve sous ses pailles qu'on écrase à terre. Je frémis de plaisir et m'élançai plus loin. De mouvement et d'air mes sens avaient besoin. Je courus jusqu'au pont formé par l'avalanche. Je franchis le ravin sur cette croûte blanche, dont la voûte tremblait et grondait sous mes pas, et me cachait les eaux qui me gissaient plus bas. Je voulais profiter de cette arche gelée, pour descendre en deux bonds jusque dans la vallée, et voir si le berger ne serait pas venu apporter quelque chose au dépôt convenu. Je n'y trouvai qu'un mot, gardez-vous de descendre, mot que sa charité d'en bas faisait entendre. Je remontai bien vite, et déjà du matin, le ciel s'était sali comme un dôme d'étain. Il éteignait le jour qui s'efforçait d'éclore, et renaît la nuit 1 heure après l'aurore. Le vent, que le brouillard paraissait renfermer, en remuait les flots comme une lourde mer. Il éclatait parfois dans le choc des orages, comme un coup de canon tiré dans les nuages. Mais, quoiqu'encore bien haut il parut retentir, la montagne en travail semblait le pressentir, et ses vastes rameaux de granit et de marbre craquaient et se tordaient comme les bras d'un arbre. Semblable au brasier vert que l'on vient d'allumer, je voyais la montagne en 1000 endroits fumés. Ces vapeurs de la neige amollissaient la croûte. Mes pieds n'y trouvaient plus une solide route, mais, lourd et sans appui sur ce terrain mouvant, à chaque pas de plus enfonçait plus avant. Je courais, je tremblais que la neige fondue ne fit crouler le pont de glace suspendu, avant que du ravin j'eusse atteint l'autre bord. J'aurais préféré des millions de morts. Que serait devenu loin de moi le seul être qui m'attendait? Hélas, mieux eût valu peut-être
Dieu ne le permit pas. Au suprême moment où le pont s'abîmait sur le gouffre écumant, où l'avalanche, en poudre affaissant sa colline, fondait comme des pans de montagne en ruine, je franchissais le gouffre et l'arche d'un élan. Mais à peine mon pied touchait à l'autre pan, que l'ouragan s'échappe, et de toutes les crêtes, fait voler dans les fonds l'écume des tempêtes. La lance en poudre, en flot immense, tournoyant, comble les trois ravins de ces blocs ondoyants, jusqu'aux gueules du pont les dresse, les entasse. L'arc-bouton de granit chancelle sous la masse, se précipite et roule, et sur ces noirs sommets, du séjour des vivants nous sépare à jamais. Je m'accrochais des mains aux angles de ravines, qui tremblaient comme un cap que la mer déracine. Le roc concave et cru m'abritait. Ces rebords, du choc de l'avalanche, y préservaient mon corps. J'embrasse cet appui pendant que la tourmente de ses propres débris s'accélère, s'augmente, et passe sur ma tête avec ses vents, ses flots, et sa mer de brouillard flottant dans son chaos. Là, le sein sans haleine et le front sans pensée, comme une feuille morte au rameau balancé. J'attendais que la neige, en dansant pli sur pli, mue du linceul glacé, vivant enseveli. Je voyais, de ma niche, au souffle des rafales, se dérouler au loin les lames colossales, creusées de hauts sillons qui croulaient sur leurs flancs, surmonter leurs sommets par d'autres sommets blancs, se heurter, se briser, s'enfoncer en silence, jusqu'au ciel obscurci jaillir en gerbes immenses, tournoyer en nuages et tomber. Chaque fois que la vague en pleuvant m'enfonçait sous son poids, pour m'arracher du gouffre et revoir la lumière, sous mes pieds, sous mes mains j'écrasais la poussière, et retardant ici l'instant fatal, dressait contre la roche un nouveau piédestal. Oh, quand une lueur me rendait l'espérance, que je bénissais Dieu d'être là sans Laurence, de savoir cet enfant sous la grotte endormi, à l'abri de la mort où luttait son ami. Je ne me doutais pas qu'à ce péril suprême, sa tendresse pour moi l'avait jeté lui-même. Pourtant, dans ce chaos de bruit, de mouvements, à travers le roulis, les coups, les sifflements, au milieu d'une pause et d'un affreux silence, 2 fois je crus entendre, éteint par la distance, parmi les cris du vent, des cris aigus courir, mon nom inachevé dans des sanglots mourir. Mon cœur avait frémi, mais c'était impossible. L'ange même de Dieu, dans la mêlée horrible de la neige et du vent luttant pour l'entasser, sur des ailes de feu n'eût pas osé passer. Je ne sais pas combien dura cette agonie. Quand la mort la mesure, 1 heure est infinie. Et pour mesurer l'heure et compter les moments, je n'avais de mon cœur que les lourds battements. Enfin le vent tomba, le jour teignit les nues. Sa lueur m'éclaira des plages inconnues. Un souffle aigu du nord, courant comme un frisson, durcit la neige en poudre et la pluie en glaçon. Les habits mouvants, gelés à cette haleine, devinrent sous mes pas une solide plaine. J'orientai mon œil au soleil éclatant. Je m'ai précipité dans l'entre-le-temps. Laurence. Le coup seul me renvoya. Laurence. Mon cœur pétrifié plongea dans ce silence. Un éclair de terreur m'illumine à demi. Il a bravé la mort pour sauver son ami. Je ressors à l'instant de la caverne vide. Je cherche sur la neige une empreinte, une ride. J'appelle. Tout se tait. Je m'élance au hasard. J'aurais voulu sonder l'espace d'un regard. Mon oreille à mes cris attendait la réponse. Comme un homme jugé dont l'arrêt se prononce, entre l'affreux silence et le cri de ma voix, dans un seul battement, mon cœur mourut 100 fois. Je tombais, quand la biche, ma voix accourut, bondit autour de moi. Je frémis à sa vue. Elle lâcha mes mains et se mit à marcher, en se tournant vers moi comme pour me chercher. Puis, franchissant d'un bond une blanche colline, disparut à mes yeux au fond d'une ravine. Sur le rebord glissant d'un trait, je la suivis. Le gouffre d'un regard fut sondé. Je la vis, sur la pente des rocs dont les arrêts tenus,
hérissaient les frimas de leurs pointes aiguës, volaient jusqu'au lit creux de l'abîme profond, écarter du museau la neige épaisse au fond, et découvrir au jour, dans sa fosse glacée, le corps inanimé de l'enfant. La pensée ne franchit pas plus vite un espace idéal. J'ai fus aussitôt qu'elle, au fond du creux fatal. Sur la neige en monceau que son pur sang colore, Laurent s'évanouit, blessé, mais tiède encore. Ses beaux cheveux souillés de sang et de glaçons luttaient avec la mort et ses derniers frissons. Je me jette sur lui, je le prends, je l'enlève. Je l'emporte insensible et léger comme un rêve, comme une mère porte un enfant dans ses bras, sans en sentir le poids et sans faire un faux pas, comme si quelque force intérieure, intime, m'était aidée d'elle-même à remonter l'abîme. Dans la grotte à l'abri, je fus en un moment. J'ai déposé le corps toujours sans mouvement. J'ai rallumé du feu, je tournai vers la flamme, les pieds, et, soutenant le front que la mort pâme, sur mes genoux, du cri, du souffle, de la main, j'ai rappelé la vie, hélas, longtemps en vain. Mes lèvres ne pouvaient réchauffer sur sa bouche le souffle évanoui. Je l'ai mis sur ma couche, j'étanchai sur son front le sang qui s'y gelait. De sa poitrine encore d'autres sangs ruisselaient. Et de son vêtement souillé, les déchirures m'indiquaient sur son corps aussi d'autres blessures. Pour lui donner de l'air et pour les découvrir, je déchire des dents l'habillant à s'ouvrir. Un sein de femme au ciel, sous la sanglante toile. Ma main recule froide et mon regard se voile. Mon front tourne et bourdonne et bat sans sentiment, et je ne sais combien dure l'affreux moment. Cependant le péril me rend la nature. Le sang, que le froid glace au bord de la blessure, rentre dans la poitrine et semble l'étouffer. Rien là pour l'humecter, rien pour le réchauffer. Sur ce sein déchiré sans souffle, je me penche. De mes lèvres en feu, je l'échauffe et l'étanche. Il coule. Elle revit. Voit son sein découvert. Rougit. Ferme son œil et ne l'a plus rouvert. De ses sens affaiblis, le délire s'empare. La fièvre ou la douleur dans ses rêves l'égare. Elle accuse ou bénit, mort ou baise ma main. Puis enfin elle dort. Oh, quel réveil demain.